Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 21 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33. Yoˇhanˬ liꞈ 16, 33. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hpanˍ k'ai g'a piˇ-oˆ. Ireland mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Jonathan Swift meh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, 126 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Gulliver Travels tehꞈ k'oˆ ve liꞈ k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ bvuhꞈ taˉ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ chi awˬ hk'aw lo Gulliver ve yaꞈ k'aw te toˇ ve awˬ lawn aꞈ bvuhꞈ-a ve yoˬ. Yawˇ hui shaˍ hpawˇ htaꞈ chiˇ leh k'ai toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ hk'aw ve conˇ teˇ maˬ hk'oˆ lo gaˬ-e ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ suh puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ a jaˇ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, po htoˇ nawˬ geh ve meh maˇ suh puiˉ ve laˇ. Ngaˬ lehˬ oˇ hk'e hpehꞈ k'oˆ lehˬ, a shaꞈ 200 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha la tuˬ awˬ pon yawˇ te tuˬ yoˬ. 200 hk'awꞈ ve awˬ leuˉ gaˬ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ k'oˆ laiˉ maˬ htaꞈ yawˇ vuiˬ leh g'aw tuˬ ve, miˬguiˬ chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aw leh henˇ yuˬ tuˬ ve, peuˬ k'o yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, leh miˬguiˬ chi ve daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, peuˬ awˬ g'aˇ hk'a g'a-e te leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yawˇ hpehꞈ te tuˬ ve aꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, conˇ awˬ hk'aw lo chehˇ chaw teˇ hpaˍ g'uiˬ laˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'uiˬ ve le tehꞈ k'o, nawˬ chi hk'e k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ suh puiˉ-oˬ ve k'oˆ ve chi, chi hk'e k'ai ve k'oˆ ve, a shaꞈ 30 hk'awꞈ-e ve hk'a gaˬ lehˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ peu daꞈ, a shu kaꞈ ha lehˬ a k'a maˇ dawˇ maˇ haˍ te chehˇ ve, 30 hk'awꞈ leh awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai laˇ k'o, yehˬ k'a k'awꞈ ca laˇ ve, miˇ yaˇ cawˬ laˇ k'o, g'a hkeuꞈ ve g'a heuˬ ve, le sha ve cawˬ ve haˍ ve cawˬ ve laiˉ ceuˬ ve g'a hpuˇ ve, peuˬ ha laˇ k'o, a shaꞈ k'awꞈ leh k'awꞈ mawˇ laˇ k'o, 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ haˍ la ve, naˬ gawˬ la ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hpuˇ a htaˇ, dawˇ haˍ ve hk'e te maˇ g'a laˇ k'o, nyi ma luˬ la ve, nyi ma ce la ve, 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ k'o, oˉ nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ ve leuˇ puiˉ jaˇ ve hk'e hpehꞈ la ve, 90 hk'awꞈ hk'e k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, oˉ k'oˍ mvuh teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ piˍ peuˬ la ve, ciˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve, naˍ paw kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ, mehˆ shiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve, 90 hk'awꞈ leuˉ k'awꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ a htoꞈ ma hpehꞈ le, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ, naˍ paw maˇ kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Tawˇ yaw daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ peu daꞈ k'ai-oˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ shu yaw daꞈ ve awˬ teˇ ceuˬ, awˬ tcuhˉ yaˇ peˍ ve pa ve awˬ hk'aw lo yaw daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ laˇ leh, 100 hk'awꞈ leuˉ k'ai laˇ gaˬ k'o lehˬ, teꞈ a ve kaꞈ suh a ve hk'e yoˬ k'oˆ ve, k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve k'oˆ ve, teꞈ a ve laˇ k'o hk'a dehꞈ teꞈ a ve maˇ k'awꞈ heˆ, suh a ve laˇ k'o k'o maˇ k'awꞈ heˆ, teꞈ maˇ teꞈ suh maˇ suh hpehꞈ ve tuꞈ hkanˍ ve, chi hk'e ve g'a hpuˇ ve, chi pa taw leh maˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi, tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi paw la ve awˬ yanˇ te leh, maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ caˇ poˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ teh taˉ la ve taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw, maˇ suh ve ceh ceh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Oˇ k'o, maˇ suh puiˉ ve k'oˆ laˇ gaˬ k'o lehˬ, tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ chaw maˇ peuˬ g'a-o ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, suh awˬ laˇ k'o lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ ponˬ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te hkeuꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ jehˇ peuˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, paw la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, suh ve awˬ to awˬ hk'aw lo co ha tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, naˬ ve awˬ ceuˬ, mawˇ la ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ hpehꞈ la ve, heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve, maˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a ve hk'e ve hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui g'a tuˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve pa taw, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hpanˍ k'ai g'a piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chaˇ chi hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve a peuˬ k'o, maˇ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ maˇ geh hk'a paw laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw a shaꞈ ngeh leh tuꞈ hkanˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇbaˆ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ paw la ve awˬ yanˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ leh paw sha la ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ yawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ tuꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tawˇ hkawˇ chi aꞈ yaw ve yoˬ. Yaˇ miˇ geh hk'a paw la ve chaw k'oˆ ve chaw co maˇ zuhˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ te teh taˍ ve le. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, paw la ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ a ve, paw la k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ suh puiˉ ve maˇ heˆ. Suh leh leh tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ ve, ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh leh tuˬ maˇ heˆ. Ha lehˬ ve teˇ taw te aˉ k'o dawˇ haˍ ve teˇ taw k'awꞈ gaˬ tuˬ ve, dawˇ haˍ ve teˇ taw te aˉ k'o ha lehˬ ve teˇ taw k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ cawˬ ve, yaꞈ pa taw mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ chi mvuhˇ maˇ hpeuꞈ puiˉ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ e tuˬ ve, mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ ve kaꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ ve maˇ heˆ, mvuhˇ k'awꞈ htiˇ la tuˬ ve, awˬ taˍ awˬ taˍ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve, chi pa taw hpehꞈ gaˇ ve teˇ kaꞈ nawˬ maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ nawˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ taˇ hpehꞈ bawˬ. Maˇ hpehꞈ gaˇ ve chi kaꞈ k'awꞈ ponˬ k'ai leh teˇ pawˆ nawˬ dawˇ haˍ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ dawˇ haˍ ve hk'e k'awꞈ hpehꞈ la kaꞈ nawˬ taˇ k'awꞈ ha lehˬ sheˍ. Nawˬ dawˇ haˍ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ luˬ k'ai leh nawˬ maˇ dawˇ haˍ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ sheˍ. Aˉ cawˇ peˍ cawˇ lawˇ te a ve hk'e le yoˬ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh a laˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ jaw ve le, chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Venˇbaˆ taˍ leh taˍ pehˇ laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Nawˬ ve awˬ lawn aꞈ k'o teˇ co co shu hk'aiˉ maˇ g'a, shu beu maˇ g'a, shu dawˇ nyi maˇ g'a. Nawˬ aꞈ chiˇ mvuh laˇ ve k'oˆ kaꞈ teˇ co co nawˬ aꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ uiˍ gaˬ mvuh gaˬ leh nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ leh nawˬ kanˉ te g'a htaˇ nawˬ paˇ lo chehˇ leh oꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Nawˬ maˇ mawˬ kuiˬ k'o nawˬ aꞈ venˇbaˆ taˍ leh nawˬ aꞈ k'oˆ pehˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ suhˍ nyi cawˬ. K'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, chi hk'e hpuˇ aˉ k'o lehˬ, teˇ pawˆ chi hk'e le maˇ heˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ g'a k'o, a shaꞈ teꞈ sha ve. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ laˇ k'o, ngaˬ na-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve k'awꞈ na-e la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Maˇ chehˇ haˍ maˇ naˬ gawˬ ngaˬ maˇ naˬ k'oˆ ve, maˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ naˬ jaw k'oˆ ve chaw k'o shaˍ tiꞈ te naˬ ve g'aꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ chaw ponˬ maˇ g'a ve tehꞈ shiˍ htaˇ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi nyi ma hk'aw maˇ hpehꞈ bawˬ-oˬ. Teˇ taˍ peuˬ k'o teˇ taˍ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ tuˬ k'oˆ ve chaw chi hk'e teˇ taˍ peuˬ teˇ taˍ hpehꞈ la ve k'o, nyi ma teˇ maˬ k'o chi hk'e hpehꞈ la ve, hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kaꞈ hpehꞈ la ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw awˬ g'aˇ hpeˆ dawˇ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Awˬ g'aˇ caˇ tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te ve yoˬ naˉ. Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ awˬ g'aˇ caˇ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'aw leh mvuhˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ kuiˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo te leh naˍ k'aˍ pui te leh hkui sheh hk'a gaˬ kuiˬ tawˆ la leh hkeuꞈ htaˇ nawˬ kanˉ te htaˇ g'a caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ hkeuꞈ hkeuꞈ-ehˍ maˇ haˍ haiˬ te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw, teꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a sha sheh hpui lawˇ hk'oˆ keu teh laˇ tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Awˬ pa awˬ e hpui lawˇ hk'oˆ nawˬ te teh laˇ kaꞈ nawˬ g'a k'awꞈ nyiˉ caˇ tuˬ ve nawˬ ve awˬ vuiˬ, mawꞈ k'aw hk'aw nyiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a k'awꞈ behˇ tuˬ ve kaꞈ nawˬ ve awˬ vuiˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ chaw hk'a sha sha-ehˍ te leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve le. Kaˆ jaˇ laˇ k'o, htoꞈ ma pa taw aˉ poꞈ lehˬ veuꞈ ve le. Kaˆ jaˇ ve hkanˍ g'a tuˬ aˉ poꞈ lehˬ ca ve yoˬ. Nawˬ hkui sheh yaꞈ k'aw juˇ ve naˬ la dawˇ k'o, hkuˇ nuˇ daꞈ daꞈ ve vuiˬ tcuhˉ ve yoˬ. Mvuhˇ cha chiˇ aꞈ dawˇ k'o, uˉ tcuhˍ uˉ tcuhˍ vuiˬ hk'awˇ ve yaꞈ haˆ haˆ k'ai ve yaꞈ k'aw juˇ ve naˇ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ, nawˬ g'uiˇ ve yaꞈ g'uiˇ ve tiˉ maˇ g'a k'oˆ ma k'oˆ, gaˇ yaw te ciˇ ve yoˬ. Gaˇ yaw te ciˇ leh naˆ suhˉ ve tiˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'o, caꞈ keu leh ciˇ ve yoˬ. A miˬguiˬ hk'oˆ lo k'ai ve ceh tiˉ k'o, vuhˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ ve maˇ sha k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇ hpe lo ngaˆ hk'e le caꞈ poˬ k'awꞈ te ciˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw, a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon hpeˆ dawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaiˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'aꞈ ca ve, oˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o, oˇ ve htaꞈ cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a henˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, awˬ to pui jawˬ leh shawˉ leh henˇ ve maˍ laˇ paˍ saˍ laꞈ cawˬ ve, mehˆ shiˍ nyi leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te jawˬ te shawˉ leh henˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e, g'a kaˇ jaw ve aꞈ ceh cuˇ leh ngaˬ hui mawˬ jaw ve leh ngaˬ hui henˇ jaw ve aꞈ, g'a kaˇ ve aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui puiˉ a ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ maˇ maˇ henˇ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shaꞈ teꞈ ve a ciˉ teꞈ sha ve yoˬ. hpu shi ca g'a maˇ ve kanˉ ca g'a leh, hpu shi ca g'a maˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cawˬ a k'o, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shaꞈ teꞈ sha ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ sha ve maˇ sha ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ pa peu daꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ kaꞈ maˇ heˆ leh cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ tawˆ ve yehˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ te leh kuiˬ tawˆ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ ngaˬ hui hpu g'a htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon caˇ laˬ ve chaw g'aˇ ga caˇ paˍ ve teˇ hk'ehꞈ k'ai ve naˉ. A ciˉ k'awꞈ cawˬ paˍ k'o, cuˇ yiˍ cuˇ leh ceh k'o, yehˬ hk'aw lo chehˇ leh, air con awˬ hk'aw lo chehˇ leh, mvuhˇ haw gawehˬ ve hk'aw lo mui a leh naˬ meuꞈ taˍ ehˉ ceh ka leh te ve k'o, chi ve awˬ teˇ ceuˬ, chi ve awˬ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chi ve k'o, yawˇ shiˍ ve puiˉ a ve cawˬ pa taw, a ciˉ a shaꞈ teꞈ sha ve yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ leh hpu shi kaꞈ cawˬ k'o, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ kanˉ pehˬ piˇ leh hpu piˇ a leh kanˉ te tcuh k'o, yawˇ hui te laˇ ve teˇ hpaˍ chaw, nawˬ piˇ a ve awˬ chi maˇ heˆ, yawˇ hui te laˇ ve awˬ chi ma ma hpehꞈ la ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw investor tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw leuˉ leh a shaꞈ teꞈ sha ve yehˬ. Hkeuꞈ jaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chaw maˇ maˇ htaꞈ yawˇ kanˉ tcuh g'a ve pa taw, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw, caˇ gaˇ ve, chehˇ gaˇ ve, k'ai gaˇ ve, laˬ gaˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awehˇ lawehˬ te g'a ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo chi awˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ti yoˬ. Naˍ laˇ gawˬ laˇ k'oˆ kaꞈ, gu na-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ loˍ, naˆ tsuhˇ loˍ ve, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ loˍ ve g'aˇ ca cuˇ tuˬ ve, cuˇ tuˬ ve kaꞈ nawˬ hpu cawˬ a k'o, nawˬ kanˉ te leh cuˇ yiˍ cawˬ leh hpu cawˬ k'o, hpu piˇ a k'o shu te laˇ ve, nawˬ maˇ puiˉ kaꞈ shu te laˇ ve. Chi ve k'oˆ chaw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hpeˆ dawˇ teˇ k'o g'a hpeˆ dawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpeˆ dawˇ leh kuiˬ tawˆ jaˇ ve leh awˬ hk'aw leh hpeˆ dawˇ sha ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'oˆ peu daꞈ k'ai ve pa taw, a shaꞈ teꞈ pyawˬ gaˇ k'o, a shaꞈ teꞈ mehˬ gaˇ k'o, a shaꞈ teꞈ sha gaˇ k'o, liꞈ henˇ leh awˬ g'a caˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ na. Awˬ lawn shiˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ g'a caˇ sha k'oˆ ve pa taw, cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi ve awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˍ ve miˬguiˬ chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, a shehˆ awˬ naw ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ hpehꞈ la, maˇ hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ hpehꞈ la ve, chi miˬguiˬ ve naˬ ve mawˇ ve kaꞈ hpehꞈ la, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ chi ve htaꞈ hpanˍ g'a taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ sha tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le. Teˇ maˬ venˇbaˆ htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:19 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ suh ve htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 24:16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi venˇbaˆ awˬ hk'oˆ yawˇ g'aˇ ve, chaw yaˇ tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw venˇbaˆ pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve, venˇbaˆ htaꞈ yawˇ g'aˇ ve, Saˍtanˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, Saˍtanˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a luˬ tuˬ, yawˇ k'ai tuˬ te luˬ tuˬ ceh laˬ ve, chi ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve ceˇ. Ho suh ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, co ha suh ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw mvuhˇ naw ma teꞈ ve suh ve a taˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hpuˇ taˉ mawˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'a taˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te g'aˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a le ngaˬ hui geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14:27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve, peuˬ k'o beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 39 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 8:11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chiˇ mvuh 119 ka naˉ 105 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ taˉ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ 17:15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'awˬ tawˆ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ taˉ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, tuꞈ hkanˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw, tuꞈ hkanˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai htaˇ, ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve haˍ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ k'ai leh ponˬ k'ai ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ le. Hpanˍ k'ai ve k'oˆ chaw, oˇ kaˬ lo ceh chehˇ ve mehˆ chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpanˍ heuˬ chehˇ ve hk'e ceh yoˬ. Miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hpanˍ k'ai ve ceh hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ baˬ tuˬ ve ngaˬ hui chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ tehꞈ nyi ma hk'aw yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh hpanˍ k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi ve lehˬ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, tuꞈ hkanˍ kuiˬ miˬguiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tuꞈ hkanˍ kuiˬ miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, miˬguiˬ leh miˬguiˬ lehˬ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ tanˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh hpanˍ k'ai ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha gu laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve pa taw g'a ponˬ laˬ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ g'a te biˇ te hawˆ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpanˍ k'ai chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ g'awˬ kuiˬ htaꞈ tanˬ leh tuꞈ hkanˍ kuiˬ chi htaꞈ hpanˍ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ pon htaꞈ tanˬ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ yaꞈ nyi g'a ve, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ g'a ve, venˇbaˆ beˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ leh daꞈ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ te mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpanˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve tehꞈ teˇ g'aˇ le le yonˍ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh te cawˇ ve htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ nyi ma yeˬ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ leuˉ leh neˇ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ co caˇ te mehˍ. Yawˇ nawˬ htaꞈ dawˇ law taˍ peuˬ hk'e, nawˬ nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ yawˇ hpoˆ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ yonˍ hpehꞈ-aw laˇ. Hkriꞈ ve maˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ ka htaꞈ nawˬ taˇ k'ai tuˬ laˇ. Maˇ bawˇ daꞈ kuiˬ lo nawˬ taˇ k'ai laˇ. Hteˇ ve awˬ chawˇ teˇ hk'a shuˍ nawˬ htawˇ kaꞈ yonˍ laˇ. Bawˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bawˇ daꞈ hehnˇ jaˇ leh, nawˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hui paiˍ ve, nawˬ g'a awˬ shaˍ leh nawˬ yonˍ kuiˬ hui htawˇ, Jawˇmawˇ dawˇ taˍ ve hk'e laˇ. Hkriꞈ ve maˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ ka htaꞈ nawˬ Nawˬ taˇ k'ai tuˬ laˇ. Maˇ bawˬ daꞈ kuiˬ, maˇ bawˬ kuiˬ lo nawˬ taˇ k'ai laˇ. Nawˬ taˇ k'ai laˇ. Hteˇ ve awˬ chawˇ awˬ tehˬ hk'a shuˍ nawˬ htawˇ kaꞈ yoˬ laˇ. Jawˇmawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ awˬ g'euˆ pfuhˇ jaˇ leh, miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ nyi chehˇ ve, neˇ haiˬ ve Baˍbeˍlonˍ teˇ hpaˍ hui htaꞈ htawˇ nawˬ awˬ tehˬ g'a hpehꞈ-aw laˇ. Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ ka htaˇ nawˬ taˇ k'ai tuˬ laˇ. Maˇ bawˬ daꞈ kuiˬ, maˇ bawˬ kuiˬ lo nawˬ taˇ k'ai laˇ. Nawˬ taˇ k'ai laˇ. Hteˇ ve awˬ chawˇ awˬ tehˬ hk'a shuˍ nawˬ htawˇ kaꞈ yoˬ.